Emangnya berat banget ya, Bang? Ah, pakai ditanya. Nah, sekarung aja berat apalagi 3. Udah pasti berat. Sini deh, biar Entang yang bantuin. Dibantuin? Ah, gue yang gede aja kagak kuat ngangkat, apalagi lu yang bocah, Tong. Tahu lu, Tong. Pan gue kagak enak sama mak lu. Iya, iya. Jadi kesini juga lu. Udah, tenang aja nih, karung pengen dibawa kemana? Kamu salah ya? Iya. Iya, Tong. Berat, Tong. Bye-bye. Tong, Tong, Tong. Waduh, waduh, waduh. Waduh, waduh. Terima kasih ya, Dek, udah bantuin Bapak. Iya. Ngomong-ngomong, nama lu siapa? Oh, nama Aye Entong. Terus, nama babe lu siapa? Babe Aye udah nggak ada, udah meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Jadi lu anak yatim? Iya. Sekarang lu tinggal sama siapa? Aye tinggal sama emak Aye, sama adeknya Aye. Terus, emak lu kerjanya apaan? Emak Entong kerjanya buka warung di depan rumah. Ya udah, Tong, lu nggak usah sedih. Sekarang ikut Bapak yuk ke rumah. Bapak punya sapi. Loh, rumah Bapak nggak jauh dari sini. Yuk. Iya, yuk. Ini dia, Tong. Sapi yang Bapak ceritain sama Entong. Entong bisa bantuin Bapak jual susu di sini. Cuma Bapak nggak bisa ngasih upah banyak-banyak. Bapak sanggup ngasih upah Entong 5.000 sehari. Ditambah 2 botol susu murni buat bawa Entong pulang. Entong di sini bisa belajar merah susu. Ah, ntar hasil perahan Entong, Entong bisa jual sendiri. Tapi kan Entong nggak bisa merah sapi. Tong, di dunia ini kagak ada kata yang kagak bisa. Kalau Entong belajar sungguh-sungguh, pasti bisa. Hah, sebentar. Pak Kosim, tolong ngajarin Tong. Tuh. Ajarin ya. Iya. Gimana caranya? Caranya meres begini aja, Tong. Gini. Ini. Gini-gini, ya. Coba Entong ya. Iya. Tuh. Tuh keluar tuh. Keluar. Iya. Kok bisa, Tong? Iya kan ajarin Bapak. Oh iya. Subhanallah. Anak ini kayaknya bawa berkah. Udah penuh tuh. Udah penuh. Tuh. Ayo, Pak Kosim, sekarang kita bawa ke tempat pemasakannya. Biar besok bisa langsung dijual, Tong. Nah, yaudah yuk. Ya. Nah, Tong, ini tempat pengolahan susu-susu yang kita perah tadi. Supaya terhindar dari kuman-kuman sama bakteri. Oh, gitu. Sekarang Tong udah ngerti gimana susu itu bisa langsung diminum. Ya deh, Pak, kalau gitu Entong pamit ya. Ntar Bapak anterin ke depan. Pak Kosim, lanjutin ya. Ya. Apaan nih? Gimana sih Mama kek? Pergi bukannya beliin susu yang enakan, yang kotakan yang biasa. Dibeliin susu beginian. Ah, capek-capek deh. Tapi kagak apa-apa. Buat nyoba-coba, siapa tahu enak. Bau sapi. Ya ilah, ini mah susu mentah. Ah, Mama kek. Mentah sih ya. Mana pergi lagi Mama kek. Tong, masih ada susunya? Ini anak gue minta dibeliin susu nih. Iya, Pok. Tinggal 2 nih, Pok. Katanya susunya bisa langsung diminum ya, Tong ya? Iya, Mak. Iya, Pok. Tinggal minum kok, Pok. Ya udah deh, ayo ambil semuanya. Berapa, Tong, semuanya? Satunya 2.000, jadi 4.000 aja, Pok. Kasih ya, Tong ya. Sama-sama, Pok. Ayo. Pelan-pelan ngapa? Pelan-pelan. Nih, pura kagak nahan nih. Lu bener-bener kebina-bina ria lu, Lim. Malah gua nih mau kejatuhan, Lim. Ada juga lu yang baunya kagak bener. Enak aja lu. Mata lu yang kiap-kiap tuh. Pelan-pelan dong nurunin sampai glek-glek begitu aja lu. Pelan. Lu, Tong. Tong. Emangnya berat banget ya, Bang? Ah, pakai ditanya. Nah, sekarung aja berat apalagi 3. Udah pasti berat. Sini deh, biar Entang yang bantuin. Dibantuin? Ah, gue yang gede aja kagak kuat ngangkat, apalagi lu yang bocah, Tong. Tahu lu, Tong. Pan gua kagak enak sama mak lu. Iya, iya. Jadi kesini juga lu. Udah, tenang aja nih, karung pengen dibawa kemana? Kamu salah ya? Iya, Tong. Berat, Tong. Bye-bye. Tong, Tong. Waduh, waduh, waduh. Waduh, waduh. Tong. Lah, enteng banget, Tong. Udah main jembel aja. Waduh, Tong. Jadi nggak? Jadi. Nggak deh, Entang duluan ya. Iya, iya. Masa lo? Tuh bocah perkakas banget ya. Perkakas mendingan golok no. Perkasa, perkasa, Lim. Sungguh terlalu. Maksud gue begitu. Udah nyampe, Lim. Udah nyampe no, kayaknya no. Ini. Bawa. Yang gede ini. Sesuai badan. Enak aja lo. Kagak bisa. Berat ini, Lim. Angkat. Angkat aja lo. Waduh, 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 aduh. Waduh, mana gua tahu nyamuk kebon, tangan gua pegel. Keberatan. Kuat bangetan amat lu, Lim, sama gua, Lim, lu. Nih, karungnya. Ya udah kalau gitu Entang pamit dulu ya. Pengen setoran susu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, Min. Gua kagak percaya sama mata penglihatan gua sendiri. Lu bagaimana bisa ngeliat, Lim? Kan mata lu picak sebelah. Ya, gua kagak ngeliat juga gara-gara kalingan bibir lu nih. Enak aja lu. Ya, ilah si Salim. Emang muka gua bibir semua sih, Lim. Enak aja lu, sungguh celah lu. Alhamdulillah, Tong. Jualan susunya laris. Kalau gitu, nih upah buat lu 5.000. Nah, aman nih 2 botol susu murni yang bapak janjiin sama lu. Nah, lu minum sampai rumah ya, biar badan lu sehat. Makasih ya, Pak. Ya udah kalau gitu Entang pulang dulu ya, udah sore, pengen ngaji nih. Entang pengen siap-siap dulu, ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bener-bener tuh anak bawa berkah buat gue. Nggak ada yang kayak dia. Bawa susu gue nggak sampai setengah hari udah habis. Bang Entang, susunya enak. Iya, Pan. Besok Bang Tong bawain lagi deh. Iya, Tong. Lo semenjak minum susu ini kelihatannya tambah seger. Iya, Mak. Yaudah, Mak. Kalau gitu Entang berangkat ya. Ya udah, gi sana. Hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Pan, minum lagi susunya ya. Iya, Mak. Habisin. Oh, susu apaan tuh? Kayaknya mantap amat ya. Ah, cuma susu begituan doang. Iya. Itu mah susu murahan. Kagak sehat, bikin sakit. Mending beli yang mahalan sekalian, ya nggak? Bos, di mana-mana susu tuh bikin sehat sama kuat. Kagak ada yang bikin sakit. Nah, iya. Ada aja. Apalagi susu murah, paling seceng harganya. Kita cabut aja yuk. Tong. Dengar-dengar lu jualan susu ya? Kenapa? Kagak punya duit jajan. Iya. Makanya jadi orang tuh jangan miskin. Iya, kayak kita dong ya, kaya. Iya. Met, bukannya gitu. Entong lagi belajar dagang, Met. Lumayan kan, dapat duit. Terus dapat susu gratis deh. Apa? Susu gratis. Ah, palingan susu gratisnya kagak enak, anyep rasanya. Ah. Tong, besok pagi-pagi antar susu ke rumah gue. Nih uangnya. Iya. Makasih ya. Kenapa, Met? Lo ngiri ya? Jangan-jangan lo kepengen jualan susu juga. Amake masih punya penghasilan, masih bisa ngejajanin gue emangnya miskin. Masya Allah, oh enak banget pada ngobrol di situ. Oi, masuk kita ngaji. Ayo, malah ngobrol. Lu rasain nih.